Mari berdoa. Bapa di surga, Bapa yang kami muliakan dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus. Kami naikkan pujian syukur ke hadirat-Mu Bapa, atas segala anugerah dan pertolongan-Mu. Maka di hari Minggu terakhir di bulan Mei ini, kami hendak sujud menyembah dan muliakan Engkau. Inilah hamba-hamba-Mu, Tuhan, yang siap melayani jemaat-Mu dalam pelayanan ibadat kreatif di hari Minggu ini. Tuhan, beri hikmat dan kuasa Roh Kudus dinyatakan bagi hamba-hamba-Mu dalam pelayanan di pagi hari ini. Semua yang mengambil bagian dalam perangkat pelayanan ini, Tuhan, Engkau berkati dan Engkau kuduskan, dan nama-Mu yang dimuliakan di sepanjang pelayanan ini. Terima kasih, Bapa di surga. Kami serahkan segala rangkaian ibadah kami di pagi ini hanya dalam nama Tuhan Allah Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Amin. Jemaat yang dikasihi Tuhan, shalom. Jemaat Betel Winangun yang Tuhan Yesus sayang, selamat baku dapa lagi lewat ibadah online hari ini, di minggu kelima di bulan Mei tahun 2020, yang torang peringati juga sebagai Hari Pentakosta atau hari tu Roh Kudus turun. Di hari raya inilah torang samua sama-sama, bapak-bapak yang ada di GMIM, merayakan Hari Persatuan. Ta ajak torang samua bersyukur pa Tuhan karena Dia tetap jaga deng lindungi pa torang samua sampe skarang. Tuhan pe bae pa torang nyanda ada dua. So itu torang mo baibadah sama-sama, mo puji deng semba pa Tuhan. Biar torang nyanda bakumpul di gereja, karna sampe hari ini torang belum bole bakumpul banya orang karna ni virus corona. Mar biar le torang nyanda ada di tampa yang sama, torang tetap percaya Tuhan ada deng torang, kong Dia mo berkati pa torang lewat ibadah ini. Di ibadah hari ini torang mo pake liturgi deng mo nyanyi bahasa Manado, campur deng bahasa Inggris sadiki, deng bahasa daerah laeng. Torang da dapa inspirasi dari cerita Pentakosta, sama deng tu da tulis di Kisah Para Rasul 2, khususnya mulai dari ayat 6, da bilang bagini, "Dorang takage lantaran dorang dengar tu rasul-rasul da bacerita pake dorang pe bahasa masing-masing. Dorang samua tahaga deng taheran-heran, kong dorang bilang, 'Tu orang-orang yang da bicara itu orang Galilea. Bagimana mungkin sampe torang bole dengar dorang babicara pake torang pe bahasa yang torang ja pake pa torang pe kampung masing-masing?'" Tagal itu, torang mo coba beking variasi torang pe ibadah hari ini pake bahasa yang berbeda-beda, mar tetap torang dapa mangarti. Mari jo basiap samua, lantaran torang pe ibadah so mo mulai. Atas nama Badan Pekerja Majelis Jemaat GMIM Betel Winangun, kita mo bilang, selamat baibadah. Tuhan berkati torang samua. Torang samua ta undang berdiri, kong torang manyanyi sama-sama tu lagu Opo Wananatas. Yosua, Uman Karia, Wiasi Opo Wananatas. Si Opo Wananatas, Siasi Matau Ampele. Siasi Matau Ampele, Mamuali Wiambawoe Tana. Beloved brothers and sisters in God, we are now standing before God to express our gratitude for continuing to care for us today. His power not changed in the past, now, and forever. We are ready to worship and thank Him because we believe He is with us. Our worship today is ordained in the name of the Lord God, who created the heavens and the earth and all its contents, and who works in the world through the Holy Spirit. Amen. Greetings from God the Father and from Jesus Christ for all of us. The Holy Spirit guide us. Let us sing, Holy Spirit God. Holy Spirit God, come and fill this place. For I long to know you more in a deeper way. Holy Spirit God, come and change my heart. Open my eyes, open my ears, I long to know you more. And I cry, "Holy, holy, holy is the Lord." And I exalt your glory, glory, glory to the Lord. Dengar ni ayat yang babimbing pa torang di hari Roh Kudus turung ini. Mar nanti mo ada de pe waktu, malatre so skarang ini, for orang-orang yang butul-butul semba pa Tuhan Allah, dorang mo semba pa Dia deng Roh Kudus pe kuasa, deng iko yang butul dari pa Tuhan Allah. Soalnya, Tuhan Allah da cari orang-orang yang semba pa Dia sama deng itu. Tuhan Allah itu Roh. So itu, orang-orang yang semba pa Dia, dorang itu musti semba pa Dia deng Roh Kudus pe kuasa, deng iko yang butul dari pa Tuhan Allah. Yohanes 4 ayat 23 sampe 24. Jauh-jauh Tuhan so pili pa torang. Kong pangge pa torang samua. kasi kemuliaan lamanya. Kase tu hidop kudus pa Tuhan. Kong jangan ragu iko De pe mau. Tuhan mo beking torang sama deng Dia. Hidop kudus tak bercela. Mari jo torang samua datang badekat, badekat deng Dia. Mari jo torang samua datang badekat, badekat deng Dia. Dari Yesus torang ada keselamatan. Dari Yesus torang ada sukacita. Dari Yesus torang ada kedamaian. Yesus beserta selamanya. Firman Tuhan lei bilang bagini, "Mar nanti Roh Kudus mo turung pa ngoni, kong ngoni mo dapa kuasa, trus ngoni mo jadi saksi for se tau tentang Kita pa orang-orang di Yerusalem, di seluruh Yudea, deng daera Samaria, deng lei ka ujung bumi." Roh Kudus mo kase kuat pa torang deng mo bimbing pa torang mo jadi saksi, kong tu orang pe kesaksian itu torang mulai dari torang pe rumah. So itu, torang tetap undang tu Tuhan lewat Roh Kudus mo tinggal sama-sama deng torang. Yesus di dalam rumahku, senang-senanglah, senang-senanglah, senang-senanglah. Yesus di dalam rumahku, senang-senanglah, senang-senanglah. When Jesus in the family, happy, happy home, happy, happy home, happy, happy home. When Jesus in the family, happy, happy home, happy, happy home. Yesus cowok jadi cu, wailo, wailo ya, wailo, wailo ya, wailo, wailo ya. Yesus cowok jadi cu, wailo, wailo ya, wailo, wailo ya. Jar Yesus mereka melhe, kusi, kusi he, kusi, kusi he, kusi, kusi he. Jar Yesus mereka melhe, kusi, kusi he, kusi, kusi he. Jemaat, silakan duduk kembali. Sudara-sudara, Alkitab da bilang, samua orang so beking dosa deng so bersalah pa Tuhan. Tantu torang nyanda mo banta ini firman, karna memang so bagitu torang pe keadaan di dunia ini. Tagal itu, skarang torang mo mangaku torang pe dosa pa Tuhan. Manjo torang berdoa. Ya Tuhan Yesus, torang bersyukur skali karna torang Tuhan da piara sampe skarang. Pe banya tu berkat Tuhan ja kase, Mar torang lengkali nentau mo balas samua itu. Torang ja taiko ni dunia pe mau deng torang pe kata hati sandiri. Torang nda kuat iman, kong kase frei pa setang-setang goda pa torang deng prenta pa torang, sampe torang pe hubungan deng Tuhan deng torang pe tamang-tamang jadi rusak. Banya kali torang nyanda ja undang Roh Kudus mo berkuasa pa torang pe hati deng pikiran, karna torang kurang banya kali ja pake torang pe pande deng torang pe pengalaman. Tuhan, ampung akang pa torang, karna torang pe kalakuan pe besae. Tuhan, lia kamari pa torang, kong robah akang torang pe hati, torang pe cara bapikir, deng torang pe kalakuan, supaya torang tetap layak jadi Tuhan pe anak-anak. Samua torang pe dosa ini, torang mangaku cuma di dalam nama Tuhan Yesus. Kong torang mo minta ampung pa torang pe Penyelamat, yang so rela mati for torang, mar so bangkit kase kala tu maut, so nae ka sorga, kong so kirim Roh Kudus for torang samua. Amin. Oh, mau malondo Ruata yama. Elangu mamogo makiamba. Tulung ampunge mau hagi ngudalamu. Dan durhakaku su tengonu. Yohanes pasale ka-3 ayate ka-8. Walingu mau Ruata kareneeng kakendage su rahlohon duniae. Hakiu isie ne karakangu ahuse mang sembau tadeau apan taumata ku mangimang sisie tawe mawinasa, kaiso kawe makahombang pabiahe kakale. Tiap jam deng tiap waktu, Tuhan jaga pa torang. Tiap jam deng tiap waktu, Tuhan sayang pa torang. Tiap jam deng tiap waktu, Tuhan piara pa torang. Tiap jam, tiap waktu, Tuhan slalu ada deng torang. Mari torang puji pa Tuhan, mari torang semba pa Tuhan, karna cinta kasih yang Tuhan kase for torang samua. Mari torang puji pa Tuhan, mari torang semba pa Tuhan, karna cuma Dia Tuhan yang pantas for torang puji. Jemaat GMIM Betel Winangun, tu Tuhan pe sayang-sayang. Mari jo torang dengar tu ajakan for torang mo hidop iko Roh pe mau, dari Galatia pasal 5, ayatnya yang ke-13 sampai dengan ayatnya yang ke-26. Mar kalu orang-orang beking sala, trus dorang dengar tu Tuhan pe firman, itu sama deng da pasang lampu supaya dorang bole balia di glap. Soalnya tu trang yang beking orang-orang bole balia dalam glap. So itu ada tu da tulis bagini, "Hei ngoni yang masi tidor, bangong jo! Ngoni ini sama deng so mati, mar ngoni musti hidop ulang. Kristus mo beking ngoni tau tentang tu ajaran yang butul." Itu sama deng ada cahaya yang kase trang pa ngoni. Jadi, taru kira jo bae-bae tu ngoni pe cara hidop. Ngoni jang hidop sama deng orang-orang yang nentau apa-apa, mar hidop jo sama deng orang yang tau mana tu butul deng nyanda butul. Ngoni pake bae-bae jo tiap kesempatan yang ada for beking tu bae, lantaran skarang ini so banya orang yang ja beking dosa trus-trus. Jadi, ngoni jang sama deng orang yang nintau apa-apa, mar ngoni musti mangarti bae-bae tu Tuhan Allah pe mau. Ngoni jang bamabo, itu beking ngoni nyanda mampu kuasai tu ngoni pe diri. Mar lebe bae ngoni kase tu ngoni pe diri for Roh Kudus mo kuasai. Kong baku kase kuat tu ngoni pe hati satu deng laeng pake tu puji-pujian yang ada di Mazmur, lagu-lagu rohani deng lagu-lagu laeng yang Roh Kudus da kase pa ngoni. Ngoni manyanyi kong puji jo pa Tuhan deng snap hati. Kong dalam samua hal, ngoni slalu bilang jo makase pa Tuhan Allah, tu torang samua pe Bapa, lantaran apa yang Yesus Kristus, tu torang pe Tuhan, so beking. Ngoni musti hidop baku-baku dengar satu deng laeng. Kalu ngoni beking bagitu, ngoni se tunjung ngoni pe hormat pa Kristus. Ngoni tu bini-bini, ngoni musti dengar-dengaran pa ngoni pe laki, sama deng ngoni dengar-dengaran pa Tuhan. Soalnya, tu laki itu tu bini pe pemimpin. Itu sama deng tu laki itu tu bini pe kepala. Itu sama deng Kristus. Dia itu kapala dari tu jemaat. Kong tu jemaat itu bole mo se sama deng Dia pe badan. Dia yang da se slamat tu Dia pe jemaat dari hukuman dosa. Jadi, sama deng tu jemaat dengar-dengaran pa Kristus, bagitu lei deng tu bini-bini musti dengar-dengaran pa dong pe laki dalam semua hal. Ngoni tu laki, Ngoni musti sayang pa ngoni pe bini, sama deng Kristus sayang pa Dia pe jemaat, sampe Dia srahkan Dia pe diri mati for torang. Kristus beking bagitu supaya Dia beking kudus pa torang tu Dia pe jemaat. Dia beking bersi pa torang dari dosa lantaran torang da iko tu Dia pe firman, deng lei torang so dapa baptis. Jemaat, manjo torang badiri kong mo mangaku torang pe iman. Torang iko itu rumusan iman rasuli. Kita percaya pa Allah Bapa yang Mahakuasa, yang da beking tu langit deng bumi, deng pa Yesus Kristus, tu Tuhan Allah pe Anak satu-satunya. Dia tu da lahir lantaran Roh Kudus pe kuasa yang bakarja pa Maria, tu satu parampuang yang masi prawan, yang dapa siksa waktu Pontius Pilatus da pegang prenta, da dapa salib, mati, kong hari katiga Dia hidop ulang dari antara orang mati. Dia taangka ka sorga, kong dudu di sabla kanan Allah Bapa yang Mahakuasa. Kong dari sana Dia mo datang ulang for hakimi tu orang-orang yang masi hidop dengan yang so mati. Kita percaya pa Roh Kudus. Kita percaya pa gereja yang kudus deng am, persekutuan dari Tuhan pe orang-orang, pengampunan dosa, kebangkitan badan, deng hidop slama-lamanya deng Tuhan. Amin. Jemaat disilahkan duduk. Sudara-sudara, mari jo torang berdoa for mo baca Alkitab deng mo dengar tu renungan. Tuhan Yesus, skarang ini torang mo baca Alkitab kong mo blajar sama-sama tu firman Tuhan. Kase akang torang Tuhan pe hikmat, supaya torang bole mangarti apa tu Tuhan pe mau for torang mo beking hari-hari. Roh Kudus jo tu mo kuasai torang pe hati deng pikiran, supaya tu firman yang Tuhan mo bilang bole mo bakase trang torang pe hidop. Dalam nama Tuhan Yesus, torang samua berdoa. Amin. Jemaat yang diberkati Tuhan, kita ikuti pembacaan Alkitab dari Kisah Para Rasul pasal 2 ayat 14 hingga ayat yang ke-40. Kisah Para Rasul pasal 2 ayat 14 hingga 40. Petrus kase tau tu Tuhan pe firman tentang Yesus. Abis itu, Petrus deng tu 11 rasul yang laeng badiri. Kong deng suara kuat, Petrus bilang pa orang banya itu, "Hei sudara-sudara orang Yahudi, deng ngoni samua orang yang da tinggal di Yerusalem. Tarukira jo bae-bae, kita mo se tau deng jelas pa ngoni apa tu da jadi di sini. Torang ini kasiang, nyanda mabo sama deng tu ngoni da kira, lantaran skarang ini baru jam 9 pagi. Mar pa tu ngoni da dengar tadi, dulu memang Tuhan Allah so kase tau tentang itu lewat De pe nabi Yoel. Bagini tu Tuhan Allah da bilang, 'Di akhir jaman, Kita tu Tuhan Allah mo kase cura tu Kita pe Roh pa samua orang. Ngoni pe anak laki-laki deng parampuang mo kase tau pa orang-orang apa tu Kita da bilang pa dorang. Tu anak-anak laki-laki muda mo dapa penglihatan, kong tu orang-orang tua laki-laki mo dapa mimpi. Kita lei mo kase cura Kita pe Roh sampe pa tu orang-orang yang ja beking tu Kita ja suru, bae dia laki-laki ato parampuang. Kong dorang mo kase tau pa orang-orang apa tu Tuhan Allah da bilang pa dorang. Kita mo beking hal-hal luar biasa di langit deng tanda-tanda di bumi. Mo ada dara, api, deng asap yang bagumpal-gumpal. Matahari mo bruba jadi gelap, kong bulan mo jadi mera sama deng dara. Itu samua mo jadi seblum Tuhan mo datang ulang for adili pa samua orang. Hari itu, hari yang basar deng luar biasa. Kong sapa tu minta Tuhan se slamat pa dia dari tu hukuman dosa, dia itu mo slamat." Kong Petrus babilang lei, "Hei sudara-sudara orang Israel, dengar bae-bae tu kita mo bilang ini. Tuhan Allah so tentukan Yesus orang Nazaret itu, kong torang tau itu lantaran lewat Dia, Tuhan Allah beking mujisat-mujisat, hal-hal yang luar biasa, deng tanda-tanda di tenga-tenga pa ngoni. Yesus ini Tuhan Allah da srahkan pa ngoni iko Dia pe maksud deng rencana. Kong ngoni so bunung pa Yesus deng cara srahkan Dia pa orang-orang yang nyanda iko tu Tuhan Allah pe atoran-atoran, supaya dorang bole se salib pa Dia. Mar Tuhan Allah kase hidop ulang pa Dia. Tuhan Allah kase bebas pa Dia dari siksa waktu mati, lantaran maut nyanda mampu mo tahang pa Dia. Dulu, Raja Daud perna bilang bagini tentang Yesus, 'Kita lia Tuhan slalu di muka pa kita. Dia sama-sama deng kita. So itu kita nyanda mo tako apa-apa. So lantaran itu kita pe hati snang, deng kita pe mulu kita puji-puji trus pa Dia, deng kita lei mo baharap trus pa Dia. Soalnya Tuhan nyanda mo kase biar kita tinggal trus di tampa orang mati, deng Tuhan nyanda se biar tu Dia pe orang kudus pe badan mo busu di dalam kubur. Tuhan kase tunjung jalang pa kita, supaya kita bole dapa hidop kekal. Tuhan mo beking pa kita butul-butul snang, lantaran Tuhan da sama-sama deng kita.' Sudara-sudara, kita mo bicara deng trang-trangan pa ngoni tentang Daud, tu torang pe nene moyang. Dia bilang bagitu, bukang dia se cirita dia pe diri sandiri. Soalnya dia sandiri so mati deng so se kubur, kong de pe kubur masi ada sampe skarang di negeri ini. Mar Daud ini Tuhan Allah pe nabi, tu ja kase tau Tuhan Allah pe pesan pa orang-orang. So itu Daud tau Tuhan Allah so bajanji pa dia deng basumpa, kalu satu dari de pe keturunan mo jadi raja. Jadi waktu itu Daud so lia apa tu mo jadi nanti. Dia so se tau lebe dulu kalu Tuhan Allah nyanda mo se biar pa Kristus tu Raja yang mo se slamat pa manusia ada trus di tampa orang mati, deng Dia pe badan nyanda mo busu, mar Dia mo hidop ulang. So Dia no tu Yesus yang Daud da bilang itu. Yesus itu yang Tuhan Allah so kase hidop ulang, kong torang ini jadi saksi kalu Dia so hidop ulang. Tuhan Allah so angka pa Yesus di sabla kanan pa Tuhan Allah, tu tampa yang terhormat. Tuhan Allah lei so kase pa Dia tu Roh Kudus, sama dengan tu Tuhan Allah da janji dari dulu. Tu Roh Kudus itu Dia so kase pa torang. Itu no yang ngoni da dengar deng da lia di sini. Daud sandiri nyanda taangka ka sorga, mar dia da bilang tentang Yesus bagini, 'Tuhan Allah da bilang pa kita pe Tuhan bagini, Dudu jo di tampa terhormat di sabla kanan pa Kita, sampe ngana pe musu-musu Kita taru di bawa ngana pe kaki.' So itu, sudara-sudara orang Israel, ngoni musti tau butul-butul kalu Yesus tu ngoni da salib itu. So Dia no tu Tuhan Allah da beking jadi torang pe Tuhan, deng jadi Kristus tu Raja yang se slamat pa manusia." Waktu tu orang-orang dengar samua itu, dorang rasa manyasal skali, kong dorang batanya pa Petrus deng pa rasul-rasul yang laeng, "Sudara-sudara, apa dang tu torang musti beking?" Petrus manyao pa dorang, "Bertobat jo, kong kase tu ngoni pe diri for dapa baptis dalam nama Yesus Kristus. Deng bagitu, Tuhan Allah mo kase ampung tu ngoni pe dosa-dosa. Trus Tuhan Allah mo kase tu karunia Roh Kudus pa ngoni. Soalnya Tuhan Allah so kase tu samua janji itu pa ngoni deng pa ngoni pe keturunan. Deng lei apa tu orang-orang yang tinggal di tampa-tampa yang jao. Tuhan janji itu Tuhan Allah mo kase pa samua orang yang Dia pangge for iko pa Dia. Petrus bicara banya lei pa dorang. Dia basaksi deng kase smangat pa dorang. Dia bilang, "Sekarang ini banya orang jaha, mar ngoni jang iko pa dorang. Ngoni musti kase ngoni pe diri pa Tuhan supaya mo slamat." Sudara-sudara, kalu torang mo iko tu cerita tentang perjalanan gereja, tu orang yang de pe nama Petrus jadi terkenal. Dia punya peranan di perkembangan gereja cukup penting. Deng ni Petrus ini salah satu tokoh di dalam Alkitab yang kehidupannya memikat. Dia pe nama memang banyak kali muncul di kitab Injil deng kitab Kisah Para Rasul. Sebelum ni Petrus ini jadi rasul, dia bekerja sebagai nelayan. Mar torang dapa tahu dari cerita kitab Injil bahwa ni Petrus ini, dia pe orang emosional skali. Dia kalu ja bicara, kadang-kadang nda ja pikir dua kali. Pernah dia bilang bagini, "Tuhan, biar le samua orang mo lari akang pa Ngana, mar kita sungguh mati nyanda." Mar ternyata torang lia, ni Petrus ini akhirnya menyangkal Tuhan Yesus bahkan sampe tiga kali. Ni Petrus ini juga berapa kali beking kesalahan. Pernah le satu kali ni Petrus bilang bagini, "Masa le kwa kong Tuhan mo mati?" Waktu Tuhan Yesus dengar ni Petrus da bilang, Tuhan Yesus bilang akang iblis ni Petrus. Mar lepas dari samua itu, torang lia bahwa ternyata Petrus Tuhan da pili jadi Dia pe teman akrab. Di mana-mana ada Tuhan Yesus, Petrus le ada di situ. Menarik skali, sebelum Tuhan Yesus terangkat ke sorga, ni Petrus ada tambahan tugas yang Tuhan kase. Tuhan bilang pa dia, "Gembalakan ta pe domba-domba." Petrus yang berdosa ini, tu Petrus yang emosional, Petrus yang nyanda ja bapikir panjang kalu mo bacumu sesuatu, ternyata Tuhan pake. Tuhan pilih jadi tokoh penting dalam perkembangan gereja. Torang inga tu cerita Pentakosta. Waktu itu Roh Kudus turun pa rasul-rasul di Yerusalem. Tu rasul-rasul waktu itu da bicara deng banyak bahasa. Bicara deng bahasa yang orang samua di situ bole mangarti. Orang so taheran-heran, dorang so merasa, "Kiapa kang tu rasul-rasul bole bicara deng tu bahasa yang torang ja pake di torang pe kampung sandiri?" Mar ada satu hal yang mungkin beking kecewa ni rasul-rasul. Orang-orang yang badengar waktu itu sindir pa dorang, "Oh, ni rasul-rasul ini so mabo." Nah, waktu dengar ini orang-orang pe sindiran, Petrus jadi brani. Dia badiri di muka orang banya, kong dia mulai bicara. Dia mulai bakhotbah. Dia mulai deng bilang bagini, "Eh, orang-orang banya, dengar akang. Torang di sini nyanda mabo, ini masih jam 9 pagi. Masa lei kong torang so mabo deng anggor?" Petrus berubah menjadi seorang rasul yang punya keberanian, yang boleh berkata-kata tentang siapa Tuhan yang adalah gurunya. Dia kutip tu Nabi Yoel da bilang bahwa ada waktu mo datang Itu Roh Kudus yang dari Tuhan mo tacura pa samua orang. Baik anak-anak, orang-orang muda, hamba-hamba Tuhan, pokoknya tu Roh Kudus itu mo tacura pa samua manusia. Sudara-sudara, ini kata roh di dalam bahasa Ibrani, dorang ja bilang ruah. Dia pe arti kekuatan, tetapi juga kesanggupan deng kemampuan for manusia mo jalani dorang pe hidop, mo beking perubahan, mo beking pembaharuan, supaya hidop jadi lebe bagus dari sebelum-sebelumnya. Sedangkan tu kata manusia, dorang da terjemahkan dari kata yang sama deng dia pe arti daging. Maka sebenarnya Nabi Yoel mo kase inga pa torang samua bahwa sebagai manusia torang memang lemah, terbatas, tidak punya kemampuan apa-apa, dan karena itu harus mengalami Roh Kudus di dalam hidop. Karena torang sadar torang ini daging, torang ini tidak punya kekuatan apa-apa, torang tidak punya power, torang so musti bagantong pa Tuhan lewat kuasa Roh Kudus yang pimpin pa torang, bimbing pa torang, mo beking torang pe hidop jadi lebe bagus. Kong Yoel bilang, tu efek dari Roh Kudus yang tacura pa samua manusia, mo beking itu nyong-nyong deng nona-nona, dengan tu hamba-hamba Tuhan bole bacerita tentang sesuatu yang nanti mo jadi di masa yang akan datang. Istilahnya, dorang mo bernubuat. Selain itu, dorang mo mendapatkan mimpi, dorang mo dapatkan penglihatan tentang sesuatu yang ada di masa yang akan datang. Yoel bermaksud mo bilang pa torang samua bahwa kalu manusia sadia hati mo trima itu Roh Tuhan, torang lei bisa jadi nabi. Mar bukan dalam konteks kurang da bahotbah sana sini, bahasa roh ini itu. Karena yang lebe penting adalah bagimana torang pe hidop butul-butul dikuasai oleh Roh Tuhan, supaya torang pe pikiran, torang pe cara bicara, torang pe cara ba-action hari-hari sesuai deng Tuhan pe mau. Dan itu Roh Kudus ja beking for torang samua. Abis itu, ni Nabi Yoel sama deng tu Petrus da bilang, mulai bacerita tentang Tuhan. Yang sebenarnya memang dari Perjanjian Lama sudah dijanjikan. Petrus tau dia sedang baku mangada dengan tu orang-orang Yahudi pe banya, yang sampe hari itu masih batunggu mo datang tu Mesias. Petrus mo aja itu orang-orang Yahudi yang badengar melalui cerita sejarah tentang Daud. Bahwa butul tu Mesias itu akan lahir dari keturunan Daud. Kong so tu Tuhan Yesus itu no tu dorang da tunggu-tunggu. Karena tu Tuhan Yesus itu adalah keturunan Daud. Petrus mo buka itu mata orang-orang Yahudi, bahwa itu Tuhan Yesus yang dorang da siksa sampe dorang kase salib di Golgota, so itu tu Mesias dorang da tunggu-tunggu. Karena itu, dia bacerita tentang Daud. Makanya Petrus bilang, "He, ngoni samua orang Yahudi, percaya ini berita." Ya. So tu Tuhan Yesus itu yang Allah tentukan mo jadi Tuhan deng Juru Slamat. Biar kasiang tu Tuhan Yesus itu da hidop dengan cara-cara manusia, kong juga menderita dengan cara-cara manusia. Cuma mo beking torang orang berdosa slamat, kong bole hidop kekal. Petrus seolah-olah mo bilang pa orang-orang Yahudi waktu itu, "Ni cerita tentang Tuhan Yesus bukan hoax, bukan cerita asal-asal." Orang bilang bukan cerita kaleng-kaleng. So itu orang yang badengar, yang so kenal Tuhan Yesus, musti percaya sungguh-sungguh. Karena sampe skarang ada kwa tu orang ja mangaku percaya pa Tuhan Yesus, mar dia pe cara hidop nyanda sesuai deng Tuhan pe mau. Cuma jo ja mangaku-ngaku orang percaya, mangaku-mangaku orang Kristen, mar tu kalakuan nyanda ada tu sama deng Tuhan pe mau. Tagal itu, Petrus bilang pa orang-orang Yahudi, "Ngoni so musti bertobat." Bertobat secara sungguh-sungguh, bukang cuma hari ini. Karena tu pertobatan itu terus-menerus harus orang percaya beking. Nyanda juga dipengaruhi oleh situasi, nyanda dipengaruhi oleh suasana. Karena pertobatan itu butul-butul sungguh, terus-menerus, menetap. Kalau boleh kita mo bilang jadi darah daging pa orang percaya. Sudara-sudara, torang pe renungan hari ini sebenarnya mo kase inga pa torang samua bahwa tu Allah yang torang percaya di dalam Yesus Kristus nyanda pernah brenti bakerja for dunia ini deng for torang manusia. Dia pe kuasa nyanda mo berubah. Dulu bagitu, skarang bagitu, di masa yang akan datang le pasti bagitu. Karena Alkitab memang so bilang bagitu. Torang pe Tuhan tetap sama. Dia pe kuasa nyanda pernah mo berubah. Makanya semua orang yang suka terima Roh Kudus akan dikuasai. Kita so bilang tadi, tu hidup di dalam Roh bukan berarti kurang da bakhotbah sana sini deng bahasa-bahasa roh yang kadang-kadang orang lain nda mangarti. Karena yang lebih penting adalah bagaimana torang mo jadikan torang pe diri ini pembawa firman. Firman yang nyata di dalam torang pe hidop hari-hari. Jadi bukan cuma sekedar badengar, bukan cuma sekedar mengaku percaya, tetapi butul-butul beking apa yang Tuhan mau. Karena kalau torang pe percaya cuma sampe di mangaku, cuma sampe di badengar, kurang sama deng nyanda. Ya. Orang percaya harus butul-butul kase tunjung bagimana tu iman, bagimana tu percaya. Sudara-sudara yang Tuhan Yesus kasihi, hari ini torang samua jadikan hari Pentakosta sebagai hari di mana Roh Kudus dicurahkan. Tu persoalan yang penting skarang kita mo tanya pa torang samua. So pernah nda torang baminta pa Tuhan, kirim akang Roh Kudus mo tinggal pa ta pe hati, supaya kita pe hidop ini butul-butul Tuhan kuasai? Pernah nda torang buka hati supaya Roh Kudus nyaman tinggal deng torang? Supaya kalu ada Roh Kudus pa torang pe hidop, torang boleh jadi nabi di zaman now. Ya. Orang yang butul-butul kase sampaikan tu berita tentang Tuhan Yesus bukang cuma deng kata-kata, mar deng perbuatan nyata yang orang laeng boleh lia. Itu tu Roh Kudus pe kerja. Tagal itu, sudara-sudara, di perayaan penuh hikmah hari ini, kiranya torang samua sadar bahwa torang pe hidop so musti bagantung sepenuhnya pa Tuhan. Daging torang lemah skali, nya ada power, nya ada kuat apa-apa kalu nyanda deng Tuhan. Mar kan torang nyanda ja lia Tuhan secara kasat mata. Torang nyanda mo pi raba pa Tuhan. Tapi Tuhan kirim Roh Kudus supaya tinggal sama-sama deng torang. Mo kuasai torang pe hidop, supaya jadi hidop yang berkualitas, hidop yang bermutu, hidop yang butul-butul menyenangkan Tuhan. No, tu hidop bagitu no, tu Roh Kudus ja pimpin. Semoga torang samua mangarti bahwa Roh Kudus pe cara bekerja kadang-kadang memang nyanda sama deng torang pe pikiran. Tapi kalu Roh Kudus so bakerja, nda ada satu orang pun boleh blok. Yang paling penting sekarang adalah bagaimana torang siap sedia mo melanjutkan torang pe hidop. Apalagi torang sedang berada di masa-masa bergumul karna ni virus corona. Nimbole baku dapa, nimbole kase tangan, nimbole bakumpul. Makanya, karna ada ni virus corona, so ada era baru yang torang harus siap memasuki. New normal, dorang ja bilang skarang. Normal baru. Kita ada baca di internet, Kementerian Kesehatan da tulis tentang ini era new normal. Dorang pake slogan empat sehat, lima sempurna. Mar bukang tentang makanan. Satu, musti pake masker. Dua, rajin bacuci tangan. Tiga, jaga jarak fisik. Kaampa, jaga tu ketahanan tubuh, rajin baolahraga kong baistirahat cukup. Kalima, makang makanan bergizi. Tapi juga tu normal baru itu yang torang so dengar-dengar belakangan ini akan mengedepankan kecanggihan teknologi. Termasuk torang pe cara baibadah yang torang da beking selama ini. Torang dipanggil untuk berusaha menyesuaikan diri dengan teknis hidup yang betul-betul baru. Semoga menghadapi situasi ini deng basiap memasuki ini era new normal, torang tetap meminta Roh Kudus tolong pa torang. Roh Kudus kuasai pa torang supaya torang bole beking samua, torang bole jalani samua itu bukang deng torang pe kuat, bukang deng torang pe kemampuan, deng torang pe pande, supaya torang nyanda baku tunjung pande kong beking bodok orang laeng. Mar butul-butul baku beking pande karna Roh Kudus pimpin torang pe hidop. Let us invite the Holy Spirit to enter our heart. Let Him work according to His power to help us in daily life, so we able to tell about Jesus and love Him more and more. God bless you. Amen. Brother and sister, we have enjoyed many blessings from God throughout our life. Therefore, let us collect our offering joyful. Give with gratitude, do not force, and remember that God is able to bestow His blessing on us. Sing, give thanks. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Jemaat, marilah kita berdoa syafaat. Tuhan Yesus, torang butul-butul mo bilang makase banya for Tuhan, lantaran Tuhan slalu jaga pa torang, kong kase kuat akang pa torang slama torang hidop sampe skarang ini. Nyanda perna Tuhan kase tinggal pa torang. Sama deng Tuhan pe janji di Alkitab, satu kali pun Tuhan nyanda mo kase biar pa torang. Memang katu torang pe Tuhan pe pambae skali. Butul-butul nyanda percuma torang iko pa Tuhan, kong mangaku jadi Tuhan pe anak. Tuhan, di hari raya Pentakosta ini, torang bole baibada, bersyukur sama-sama, biar torang nyanda baku haga, nyanda dudu di gereja, mar torang yakin Tuhan ada sama-sama deng torang, beking torang jadi satu hati di dalam torang pe iman deng pengharapan di dalam Tuhan Yesus. Makase banya Tuhan, for tu semangat baibada yang sampe hari ini ada pa torang pe diri, walaupun di tenga-tenga kondisi yang terbatas karna ada virus corona. Di ibadah ini torang so dengar Tuhan pe firman yang mo tuntun torang pe hidop. Tanang akang tu firman itu pa torang pe hati, supaya torang pe hidop butul-butul sama deng Tuhan pe mau. Kong tadi lei torang so bakumpul torang pe persembahan, biar nyanda sesuai dengan tu berkat yang Tuhan kase pa torang. Mar torang ada kase dengan rela karna torang tau itu Tuhan punya. Berkati akang tu persembahan itu, supaya bole mo tapake for ongkos akang tu pelayanan Tuhan punya. Kase ajar kamari pa torang soal bakase itu paling bagus, for karna Tuhan so lebe dulu kase tu paling bagus pa torang. Tuhan, skarang ini lei torang mo berdoa akang tu gereja-gereja yang ada dalam persekutuan gereja-gereja di Indonesia, yang pada tanggal 25 Mei ini merayakan hari ulang tahun yang ke-70. Tuhan so kumpul ini menjadi satu gereja di Indonesia. Ya Tuhan, Tuhan so beking gereja-gereja ini, so beking Tuhan pe kerja di dunia ini. Gereja yang Tuhan ada utus for mo kase tau sapa itu Tuhan Yesus deng apa samua yang Tuhan kase ajar pa torang. Sebagai satu lembaga, kiranya Tuhan mo tolong tu gereja mo ator samua tu tugas-tugas persekutuan, kesaksian, dan pelayanan. Tu orang-orang yang Tuhan da pake jadi pemimpin deng jadi pelayan Tuhan, tolong akang supaya dorang samua butul-butul jadi Tuhan pe babu, kong bole melayani deng hati hamba. Tu doa ini lei torang mo minta, kalu bole jadi pa torang di sini, di Jemaat Betel Winangun. Berkati tu penatua, syamas, pandita, kostor deng pegawai, supaya slalu sehat kong senang deng gembira mo beking tu Tuhan da suru torang mo beking. Bagitu lei samua jemaat di kolom 1 sampe kolom 23. Samua sehat-sehat kong bole beking dorang pe karja tiap hari kong slalu ada berkat. Biar torang samua so jarang baku dapa, mar torang tetap satu di dalam torang pe iman, torang pe kasih, dan torang pe pengharapan di dalam Tuhan. Jaga akang pa torang samua, beking torang samua baku-baku bae, baku-baku tongka, baku-baku hormat. Tuhan, torang lei mo berdoa akang tu pemerintah yang ada. Berkati samua dorang waktu dorang mo ator ini bangsa, mo ator ini daerah deng ini kota. Kase akang hikmat pa dorang, supaya dorang bole karja bagus-bagus, kong dorang mo usahakan tu kesejahteraan for samua masyarakat. khususnya di masa-masa skarang, dorang pemerintah sementara da kerja keras mo tanggulangi ini virus corona yang so banya baminta korban. Tagal itu lei torang mo sungguh-sungguh minta pa Tuhan berkati samua dokter, perawat deng samua tenaga medis yang sementara kerja keras, sementara mengabdi deng melayani pake dorang pe hati for mo lia akang itu pasien-pasien yang so tajangke corona. Jaga pa dorang supaya dorang tetap sehat kong nyanda mo tajangke akang virus. Karna dorang kasiang so kase tinggal dorang pe keluarga for mo rawat orang laeng. Torang samua kase akang kesadaran mo kerja sama kase brenti itu virus supaya nyanda bajangke. Kase siap pa torang samua mo maso di era kebiasaan baru for torang pe kesehatan demi torang pe hidop selanjutnya. Dengar akang torang pe sombayang yang torang bilang di dalam nama Tuhan Yesus pe nama. Ini sombayang torang mo tutu deng doa Bapa Kami yang torang mo cumu sama-sama. Torang pe Bapa yang ada di sorga, torang minta supaya semua hormat tu Bapa pe nama, lantaran Bapa itu kudus. Bapa, datang jo berkuasa sebagai Raja pa torang. Torang minta supaya semua Bapa pe mau jadi di bumi sama deng tu jadi di sorga. Kase akang pa torang makanan yang cukup for ni hari. Tolong kase ampung akang torang pe sala, sama deng torang kase ampung tu orang yang da beking sala pa torang. Kong jang kase biar torang tagoda for beking tu jaha, mar kase lapas akang pa torang dari tu setang pe bos pe kuasa. Soalnya Bapa tu berkuasa sebagai Raja. Bapa yang punya tu kuasa, deng Bapa lei yang luar biasa sampai selama-lamanya. Amin. Sudara-sudara samua, torang pe ibadah torang so mo tutu. Marilah torang sama-sama bersyukur karna Tuhan kase kesempatan pa torang baibadah lagi hari ini. Torang samua tetap mo minta pa Tuhan, buka akang jalan pa torang samua. Torang percaya cuma Tuhan yang bole mo ator torang pe hidop. Dia lei yang tongka pa torang kong mo beking jadi bagus torang pe hidop, supaya torang salalu gembira mo jalani ni hidop. Mari jo torang samua badiri, kong mo manyanyi lagu bahasa Tontemboan, Amang Kasuruan. Firman Tuhan kase nasehat pa torang samua. Ngoni bicara jo yang bae-bae. Jang sampe ngoni beking tu Tuhan Allah pe Roh yang Kudus itu jadi sedi. Soalnya, Tuhan Allah pe Roh yang ada pa torang jadi tanda kalu torang ini memang Tuhan Allah punya sampe tu hari Dia datang ulang for se slamat pa torang. Sudara-sudara samua, skarang ini trima jo Tuhan pe berkat. Tuhan Allah di dalam torang pe Tuhan Yesus Kristus mo kase berkat pa torang. Dia mo kase akang hikmat, sehat deng kuat tiap hari. Tuhan mo tolong deng mo pimpin torang samua pe hidop lewat kuasa Roh Kudus, supaya torang slamat di mana-mana jo torang pigi. Kong tu berkat itu torang mo trima skarang, eso, sampai selama-lamanya. Amin. Amin. Demikian ibadah perayaan Pentakosta sudah selesai. Jemaat dipersilakan duduk kembali. Terima kasih. Mari berdoa. Ya Bapa di surga, kami sungguh bersyukur oleh karena pertolongan Tuhan, kami boleh menikmati anugerah yang Engkau nyatakan bagi kami semua lewat persekutuan ibadat di hari Minggu ini, di hari Pentakosta, di hari ketuangan Roh Kudus yang kami sudah nyatakan di hadapan-Mu. Berkatilah hamba-hamba-Mu, Pendeta Roy E.G. Lengkong, S.Th., Pendeta Rilia Momongan Rompas, S.Th., Pendeta Stanley Sela, M.Th., Pendeta Heri Mamait, S.Th., dan semua perangkat pelayanan yang sudah mengambil bagian dalam ibadat ini, diberkati dan Tuhan tolong. Terima kasih Bapa di surga. Inilah doa syukur kami di hadapan-Mu. Kami persembahkan dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Jemaat yang dikasihi Tuhan, di hari Minggu ini, di minggu yang kelima di bulan Mei, hari ini juga kita merayakan hari Pentakosta atau hari ketuangan Roh Kudus. Kita bersyukur karena pertolongan Tuhan, kita boleh beribadah bersama, dan terima kasih kepada hamba-hamba Tuhan, Pendeta Roy E.G. Lengkong, S.Th., Pendeta Rilia Momongan Rompas, S.Th., Pendeta Stanley Sela, M.Th., Pendeta Heri Mamait, S.Th., dalam tugas panggilan pelayanan, sudah melayani kita semua jemaat kolom 1 sampai kolom 23. Kita sudah memuliakan Tuhan di rumah kita masing-masing. Dan inilah tanda bahwa Tuhan sedang bersama kita. Oleh karena itu, Badan Pekerja Majelis Jemaat menyampaikan selamat kita merayakan Hari Ketuangan Roh Kudus, Hari Pentakosta, dan terima kasih atas pelayanan yang dilakukan oleh hamba-hamba Tuhan, juga kepada tim kerja, tim multimedia yang senantiasa memberi diri dalam pelayanan untuk hormat dan kemuliaan nama Tuhan. Tuhan Yesus memberkati. Jemaat GMIM Betel Winangun yang ada di rumah masing-masing, syukur kepada Tuhan, hari ini kita ada dalam perayaan Pentakosta. Perayaan Pentakosta bagi gereja kita juga sebagai hari persatuan pria kaum bapa. Oleh karena itu, dari tempat ini perkenankan saya menyampaikan selamat kepada seluruh bapak-bapak GMIM yang ada di Jemaat GMIM Betel Winangun. Bagi kita sebagai gereja yang merayakan Pentakosta, ini mau mengingatkan kepada kita bahwa dalam kehidupan kita di dunia pemberian Tuhan ini, kita tidak hidup sendiri. Ketika Dia naik ke sorga, Dia kembali menyapa kita sebagai orang-orang yang percaya dengan Roh-Nya yang kudus. Pentakosta mau memberikan optimisme kepada kita bahwa mari kita menjalani hari-hari hidup kita. Apa pun yang kita hadapi, Tuhan menyertai kita. Selamat merayakan Pentakosta. Tuhan memberkati kita semua. Terima kasih. Jemaat GMIM Betel Winangun, kolom 1 sampai dengan kolom 23. Saya, Pendeta Heri Mamahit, mengucapkan selamat Hari Pentakosta. Dengan Hari Pentakosta ini, saya mengajak, marilah kita membuka hati, menyambut Roh Kudus untuk ada dan bersemayam di dalam hidup kita, sehingga ketuangan Roh Kudus sungguh-sungguh merasuki kehidupan kita, sehingga di dalamnya ada perubahan-perubahan untuk kita melangkah menatap hari esok sambil terus menyambut panggilan pelayanan Tuhan, agar hidup benar-benar menjadi berkat ketika diberkati. Demikian kita semua ada dalam memuliakan Tuhan di hidup yang dijalani ini. Selamat Hari Pentakosta. Amin. Jemaat yang diberkati dan dikasihi oleh Tuhan, hari ini kita merayakan Hari Raya Pentakosta. Saya, Pendeta Stanley Sela, menyampaikan selamat menerima Roh Kudus. Roh Kudus telah dicurahkan untuk memampukan kita semua menjalankan tanggung jawab selaku orang percaya. Jadilah berani dan tetap kuat, karena kita tidak sendirian. Roh Kudus bersama dengan kita. Hari ini juga kita memperingati Hari Persatuan Pria Kaum Bapa GMIM. Kepada seluruh bapak-bapak di Gereja Masehi Injili di Minahasa, secara khusus di GMIM Betel Winangun, jadilah imam yang meneladankan kasih dan iman yang sungguh-sungguh kepada generasi muda. Kiranya Roh Kudus menolong torang samua untuk menghasilkan buah-buah Roh. Tuhan Yesus menolong dan memberkati kita sekalian. Salam kasih untuk seluruh jemaat GMIM Betel Winangun. Saya Pendeta Sil dan segenap keluarga Momongan Rompas. Di perayaan yang bersemangat penuh iman dan pengharapan Hari Pentakosta ini, mengucapkan selamat merayakan Hari Pentakosta. Berilah dirimu dipimpin oleh Roh. Dan di hari yang berbahagia ini, saya secara pribadi mengucapkan selamat merayakan Hari Persatuan Pria Kaum Bapa kepada semua pria kaum bapa Gereja Masehi Injili di Minahasa, secara khusus bagi semua pria kaum bapa Jemaat GMIM Betel Winangun. Teruslah berkarya, tetaplah berpengharapan, dan selalu kuat di dalam Tuhan. God bless you. Jemaat Tuhan, barang pekerja Majelis Jemaat GMIM Betel Winangun menyampaikan selamat kepada kita semua dalam perayaan Hari Ketuangan Roh Kudus atau Hari Pentakosta, dan selamat kepada pria kaum bapa yang sudah merayakan Hari Persatuan Kaum Bapa. Tuhan memberkati kita semua dalam pelayanan dan tanggung jawab. Shalom.